Tingking ze. Aize, Zeme gu ne nrui ni mpum tei kasang kau de lei. First bite. Tei dai ge. Stinky bean. Me mi yong. King chili. Tew a ran zak bam zak sang lei, heu lei sui. Tew sing de lei. Tew a rang me lang da. Anui ki ge pau ze ki ku lei sui, salia de lei. Chalo. Teibe sa chang chi ta de lei. Kutewbe ne nrui ni mpum tei lau na. Pa, tatbe ge, mak ta di ne ge, peni mpum gene, peran kaibe ziegene. Aya, teilangbe. Mipui peu ne, tei samme ze namai du tei tu lu de lei. Last piece. Favorite. Skin है ये, skin. Chicken का चमड़ा। Like करो, share करो और क्या? Subscribe करो। चलो, one, two, three. Bye bye.